Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel RB Bukari, sobat. Oke sobat semua, pada hari ini saya akan memberikan burung lagi, yaitu burung sirih-sirih raja ya sobat. Dan dikarenakan cuacanya anginnya sangat keras ya sobat, sangat kencang ya sobat. Nah, jadi ikuti terus dan simak terus, dengan di skip agar sobat semua bisa menyaksikan dengan secara real burung apa aja yang akan nanti saya dapatkan. Oke sobat, langsung aja kita lanjut. Sirih-sirih raja sobat, mantap.